6 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2022. Nĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendo wa saa 7, nyie nĩtawa Robert Mũtukũ. Na twĩambĩa maũvoo maitũ nĩ kana mbunge ya katĩ nĩyavĩtũkĩthya onthe ala manendekethetw'e kũũngamĩa mĩvĩa kĩvathũkany'o ungu wa silikalĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto, ĩtina wa atatũ katĩ woo evo Penina Malonza, Aisha Jumwa na Mithika Linturi kũlewa nĩ amwe ma amemba ma nzama ya ũandĩkani ĩla ĩnamathũimaa. Penina Malonza, ũla wendekethetw'e mũveanĩ wa ũtalii, analeilwe kwa kĩla kĩwetwa ta ũtaneeyĩelesya nesa mbee wa nzama ĩsu ya mbunge, na vala ayumbe aingĩ mooneka maimũtetea na mũtongoi wa aka kauntinĩ ya Kitui Irene Kasalu kũthakya mũtalatala wake kũvĩtũkĩthw'a, na vala ũtalo mũnene wa ayumbe aa mamwĩtĩkĩlya kũũngamĩa mũvea wa ũtalii na nyamũ sya kĩthekanĩ. Mwanamke maskini anapewa lawama eti kwamba hakuweza kuongea. Mheshimiwa Spika, si mara ya kwanza wanawake kulaumiwa. Hata katika shamba la Edeni, Adam ambaye alitangulia hilo shamba alilaumu Hawa kwamba ndiye alimfanya kukosa, lakini yeye mwenyewe ndiye alitangulia hapo. Yeye mwenyewe ndiye angesema ile tunda lisiliwe, Mheshimiwa Spika. Kwa hivyo binti huyu Malonza, mimi naona kwamba wataka tu kumfanya kafara bure. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, iwapo ni kupita, basi sharti huyu binti pia apitishwe. On Penina Malonza, if you look at her academic record, Penina is actually having a very good academic record. She has actually had two master's degrees. She has led a number of NGOs. She has actually been a deputy governor. She has actually proven and gotten a number of international awards. So, Honorable Speaker, I want to say that let us pass all these nominees, allow the Kenya Kwanza government under the leadership of President Ruto to ensure that we have a new government running and it is in place. The politicians were speaking, and therefore when they faced a person who is not a very accomplished politician, they had a halo effect, and therefore I think she doesn't need to be completely ruled out as a person who can work, but I believe she needs to be given a chance. I'm looking forward to possibly somebody moving an amendment that as we discuss this particular debate, we should just be discussing it together with amendment that this Malonza be included in the cabinet. Thank you, Honorable Speaker, and I give a notice of motion for the approval of appointment of Hon Penina Malonza, OGW, as the Cabinet Secretary for Tourism, Wildlife and Heritage. Public Appointments Parliamentary Approval Act 2011, this House approves the appointment of the Honorable Penina Malonza, OGW, as the Cabinet Secretary for Tourism, Wildlife and Heritage. As many as of that opinion say aye. Will those of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Maũvoonĩ angĩ nĩ kana ayumbe ma kyama kya Wiper nĩmaanĩkĩte ĩũlũ wa maũneeni ma magavana ma Ũkamba kumbũla ũtheinĩ kana nĩmekũthũkũma kwa vakuvĩ na Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Amwe ma atongoi aa meweta nĩ ũthũku mũno kwambĩĩa kũtulĩlya ndu Mũsumbĩ ũteũweta nesa mĩvango ĩla wĩ nayo ya kwaĩlya kaunti sya Ũkamba. Kĩla meweta nĩ kwasya nzĩa vala aingĩ moo meweta ethĩwa magavana aa nĩmeũkwatana kũthũkũma na silikalĩ ya katĩ mathi vau na, kana mathi vau na mũvango wa kũthũĩa mbaĩ ya Mũkamba mateũkĩlya, kana mateũkĩla mĩvaka. Namo ayumbe ma Kenya Kwanza matongoew'e nĩ mũyumbe wa Mwala nĩmaweta magavana vamwe na Kalonzo Musyoka onthe nĩ athokye silikalĩnĩ, ateo moke o meyũmbanĩtye kũkwata mbau silikalĩ kwa myaka ĩngĩ 10 yũkĩte. Mheshimiwa Daktari Kalonzo wa Musyoka nĩwe ũmũnthĩ leader, official leader wa Azimio, nũndũ waisya Raila time yake no ta nthelu. Na e official leader wa Azimio, as an opposition leader, nĩtũũmũsupport, and I recommend him to remain strong in the opposition. We work with the government where practical in terms of issues which touch on common man. Neta nĩ mũmbunge na ti nĩ member wa Wiper Party. Nĩ loyal to the party, na my stand nĩ kana twĩ nthĩnĩ wa opposition. Kĩla tũtonya kwĩka nĩ twĩthwa twĩ friendly opposition, tũ criticize government vala vaĩlĩte ũ criticizewa, na tũthũkũmĩa government vala vaĩle ũthũkũmwa nthĩnĩ wa ũnenga andũ services. Ona twĩ ala me katika opposition bado meona fund ya county government kwana na mwĩao, lakini collaboration na national government, ve syĩndũ imwe site devolved, na ũkwĩthĩa nĩkwendekana ka county, tiw'o? Kwoou, ndwĩ ũndũ ũtonya kũantagonize, ũkatw'ĩka yu nũũmena president naku nũtongoesya andũ. Kĩla kĩvo, twĩkũlika silikalĩnĩ tũtw'ĩke aĩ, yu andũ maitũ nĩmoswa ang'ai manengwa maminista. Aiye, twĩkwenda ũndũ ũsu. Kĩla kĩvo, collaboration ĩ lazima. Nũndũ kwa ngelekany'o yu ta Gachagua, ta deputy president, nĩvo ve caucus ĩla yoo ya budgeting, methĩaa na governors onthe. Yu wethĩa wĩ magavana ma Azimio nĩw'o mengĩvĩte, wenda ũmini maikathi meeting isu. Kwoou no twĩthĩwe na tweke kũkũna siasa ila sivw'ana ta syĩna pettiness. Tũkũne siasa twĩsĩ kana ve mĩvaka. Nĩ kwasya wĩna wĩthũkũmaa president, ĩndĩ ũkauma vathei. Lakini waendeea kũthũĩa andũ ala maku, mathũĩe kĩla kona, ũmake sure nĩwakwata development yooka. Kĩu nĩkyo kĩ maana mũno. Sycophancy na kũthanũkanga na kũkwĩa mũsumbĩ ĩkala tene na tene, kĩu kĩyĩsa ũtũtethya. Eka twambe ũthũkũmaa kĩla twĩ nakyo, na ĩtwĩsĩ kana development ĩkũka Ũkambanĩ. Nĩ kũthi vu. Na twathi vau ĩthĩa na vai kĩndũ tũkakwata. No kekũlya celebrity nĩ kyaũ Mũkamba ũnakwatie. Kwoou, kĩla important nĩ ta leaders, twĩneena twaĩle, no twaĩle twambe ũmanya, amba ũtũmĩa kĩla ũkwete, wamba ũtethya andũ akyo. Ũkethwa ũtatethya andũ na kĩla kĩnini ũkwete, ona ũkanengwa ila mbingĩ, ndũmatethya. Kĩla mũndũ ethĩawa na mbaĩ yake. Na mbaa Katui yũmbanĩte, mbaa mũtongoi ndĩtwaa ũsũũ. Na yu kwasya nũũthũkũma na serikali ya Kenya Kwanza, naku wĩ katika opposition, wĩ wa Wiper na wĩ wa Azimio, nĩwambĩĩa kũtw'ĩka mũkomanzĩ. Wambĩĩa kwasya nzĩa. Kwoou nyie ndikwĩtĩkĩlana na aheshimiwa ma Wiper kana ma Azimio ala makwasya nĩmeũthũkũma na serikali ya Kenya Kwanza kana ya Ruto. Asu nĩ aheshimiwa mambĩĩa kũthooa mapema. Akamba nĩmethĩĩtwe matukũ maingĩ me nza wa silikalĩ. Na nũndũ wa kwĩthĩwa twĩ nza wa silikalĩ matukũ asu maingĩ, maendeeo namo makatwĩthwa nĩmatiĩtwe na ĩtina. Na kwoou twenda kũkũlya andũ maitũ monthe, atongoi ala anyuve, ayumbe, ma MCA, magavana monthe, maseneta, tũvathũkany'e siasa na kũthũkũma na silikalĩ kũmantha maendeeo ma kũete andũ maitũ. Nũndũ myaka ĩno 5, mũsumbĩ nĩ William Samoei Ruto. Ĩndĩ vailyĩ kũya mbee, ti laisi kũvalũkya mũsumbĩ wĩkalĩle kĩvĩlanĩ, na tũikwenda Akamba makwate vathei myaka 10. Namo kethwa malilye moona kwĩka syĩndũ ila mekwĩka, meenda kwĩka, iyĩkĩka vate kw'oko kwa national government, tyo lazima mavungũanĩe nzĩa, nũndũ nĩmesĩ kana mavinĩanĩw'a konanĩ, there are things that are going to fail. In any case, 85% ya national cake yĩ katika national government, and I advise any governor athengeanĩe na national government awe as a execute mandate yake freely, vate kũvĩngĩswa na andũ angĩ mateasa kwekũkanda. So mathũkũme nake na maitho me genuine. Ĩsu mũndũ nũkwĩa, we want to work with you, but yu ĩvinda ya ikura syathengeea, mai run away. Na tũitaanĩsya na maũvoo asu ma ayumbe kuma Ũkamba nĩ kana ene nthĩ isionĩ sya Ngĩĩnĩ na Ngũlũnĩ Ũkamba wa Matũngũlũ nĩmateta kumanwa na kwongeleka kwa syĩko sya ũvungũlu wa mũuo, na mũno masaanĩ ma ũtukũ, kĩndũ kĩla kĩmekĩte wia mũnene wa kũvithũkĩwa. Ene nthĩ aa nĩmenda maovisaa ma volisi kũtwaĩĩsya ũkunĩkĩli ĩtina wa kwĩthĩwa vena wongeleku wa ing'ei ila ikũmanyamasya na kũmoyĩa. Mwĩkali wakwa angĩ, kĩsionĩ kĩĩ kitũ twĩthĩĩtwe na thĩna mũnene kwatuka. Ĩla twĩtha tumĩte shughuli sitũ sya kĩwĩa kũmanthĩa syana sitũ, kwamina ũmesya kĩvindu, ivĩsĩ ila ite wĩanĩ syĩthĩĩtwe iivũlĩĩla iveti vaa nzĩanĩ, na kũtũvena mavosi na ila twauma ũmantha kwondũ wa syana sitũ. Kwoou twĩ na thĩna mũnene kwamina ona ũmesya kĩvindu. Twĩvoya kana nĩtũtonya ũshughulikĩwa kwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka. Ngalĩko ĩno yakwa ngĩ ndĩthĩawa na security. Nĩyaĩlĩte kwĩkĩĩwa kana nini mataa, ũkesa ĩthĩa andũ mavĩtĩte meũmanya ĩ kyaũ kĩendee. Nakwa nĩngwosa mwanya ũũ nĩneene no kwondũ wa Mulika Mwizi. Nĩtwĩthĩĩtwe o twĩkalĩte ĩvinda ĩnene, silikalĩ ĩla ĩnaĩ vo tũyenda ĩtwĩkĩe Mulika Mwizi, lakini ĩla ĩnookie yauma. Yu nĩtĩkũvoya ĩĩ ĩlikile ĩtwĩkĩe Mulika Mwizi, nĩkwĩtha nĩtũkeũvenwa mũno na nduka ũkonye, nũndũ nĩ na nduka, nduka yakwa ĩkavunzwa nũndũ vai Mulika Mwizi. Kũu kwitũ twĩthĩawa na mathĩna maingĩ mũno. Nĩtwĩkwenda twĩthĩwe na security. Wĩkesa ĩthĩa ona tũkomete twĩna thĩna, nĩtwĩthĩa twĩna mũuo. Twĩna mũndũ ũla ũnaumiw'e silanganĩ nũndũ wa mathĩna asu, wĩsa ĩthĩa ona andũ menũkĩte nĩmopamĩwa. Na nengĩ tĩkwenda kyũkyũlĩte mũno, ũkĩsa ĩthĩa syana sitũ syĩnũkĩte, ila syauma mawĩanĩ kĩwĩyoonĩ, ina thĩna kwa kwĩnũka kĩlelũnĩ, nũndũ wa andũ ala makwetye ũkwata andũ makainda silanganĩ, nĩtwĩkwenda ũu. Twenda twĩkĩwe kyũkyũlĩte wĩsa ĩthĩa nĩtwaendeea na kwĩthĩwa twĩ namo, tũkomete ũkesa ĩthĩa tũina thĩna. Na ĩndĩ twĩkwatya kana kĩĩo kya ene nthĩ asu nĩkĩw'ĩkaa na ũsĩsĩ wĩvikĩĩa na kwaĩlw'a. Tũisonga na mbee nĩ kana ũkunĩkĩli yu wĩonany'a kana iinyiva indo milioni 2.5 nikw'ĩte kumana na mũnyao ũla wĩkũmbĩlĩte isio kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Aineena mũsyĩnĩ wa Mombasa, mũandĩki mũveanĩ wa indo Harry Kimutai nũwetie kana silikalĩ nĩyĩendee kũmantha soko nthĩ sya nza kũthoosya indo nĩ kana kũsiĩĩa na aĩmi na wasyo mbeange. Ĩngĩ Kimutai nũwetie kana silikalĩ nĩtwaĩĩsye mũvango ũngĩ wa kũsiĩĩa wasyo ũũ kwĩsĩla kũthooa indo kwa aĩmi kwĩsĩla kambuni wa ũthĩnzi wa nyama wa KMC, vala ĩkũthĩnza na kũithoosya vaa nthĩ ya Kenya kana nthĩ sya nza. We estimate to be about 2.5 million livestock that has been lost. But the rest, I think they are not in a very stable condition. Their body weight has really emaciated because of lack of pasture and also because of the movement of animals to long or far places to look for pasture and water. So you find we have animals, but their body condition, their body weight is not very good that it can, I mean, they can be able to dispose of. If they are disposing of, again, they don't make or they don't fetch the correct value for their animals. So it's really a big challenge, but with the now such kind of interventions where we are able to get markets, and we are encouraging the regions that have good rainfall, especially the Central and North Rift, where they are producing enough forage for their dairy cows, they also need to produce more so that they're able to sell to the pastoralists to sustain their beef animals. The government is already providing other interventions like the offtake program through the Kenya Meat Commission, and we're also encouraging our pastoralists to sell their livestock. We've partnered with the other developing, I mean, other countries like the Gulf states, Oman, for example. They are now off-taking our animals. We are now selling live animals to Oman. So that's reducing the number of animals that we have in the country, in the sense that most of them are now struggling to feed, our farmers are now struggling to feed these animals. So if we get a good market like Oman, then that's a good sign that we're able to sell. Two, we've also realized that if we don't invest in climate smart agriculture and livestock production, it's going to be difficult. This symposium, therefore, is really critical for it in the sense that we want to sensitize our farmers on climate smart livestock production systems. That also inform the decisions from this symposium will also inform the government to take the right policies, the right decisions in regard to livestock production. One of it is we already have a product which is the Kenya Livestock Insurance product. This product, the government has invested in it, piloted in 14 counties, ASAL counties, but now through the support of development partners, we are going to roll out in the entire 24 ASAL counties. Na ĩndĩ yĩu nĩ ĩtambya ĩseo ya kũĩkĩĩthya kana aĩmi kana aĩthya ma indo nĩmavikĩĩa kũvetanwa na wasyo ũla matonya ũkwata kumana na mũnyao ũla ũendeea ũsiĩĩwa kana ũkũsĩĩwa isionĩ kĩvathũkany'o sya nthĩ ya Kenya. Ndũkasonge vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange kĩvo kĩlungu kya kelĩ kya ũnyamao wa kanza. Ndũkasonge vaasa. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambimĩanĩsya o vandũ. Nae fix nĩyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin. affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩ vingũe server yako. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na mĩana? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Mũkamba aisye ngundi ya mbee nĩyo kaũ, ĩndĩ nĩ syawa ĩtina nekavĩlanĩa mbya. Wengĩ Mũkamba nĩwĩsĩ sya kũsa ndongoi inyusaa mũlũũ. Yu vai kũnyw'a mũlũũ, nũndũ vilingi nĩwavuvwa. Ũkamba witũ nĩ mũseo na wĩ lato. Nthĩ yitũ, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtwavika. Maũvoo ma w'o makele mavuti meũkonya ũteti, ũtandĩthya, ũtanĩthya, na nĩma nũũmanyĩthw'a vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Metha maitũ me ngũnũ kĩla ndũanĩ Ũkamba witũ. Kuma Kĩtui Nzĩnĩ, mũikamake ũndũ ma Masakũ maamũka, nenyu ma Masakũ mũikanyamae ũndũ ma Makueni matinda. Andũ maitũ ma isio sya kĩsũanĩ nginya mũsyĩnĩ mũnene wa Kenya, Ilovi kĩtambaasye, kwatai kĩlalawa, nũndũ woni wenyu wa maũvoo nĩwathela ĩtina wa vilingi kũvuvwa. Yu mwĩmakwata me mavyũ maumĩte iko. Kyaa kĩmwe kĩthũaa nda, na ngwatanĩo nĩ vinya. Yu Mũtongoi TV nĩko kameme koka ka mavisa ala keũkwatany'a Mũkamba. Mũtongoi TV. Ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩtwavika. Nĩtwavika. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Nĩnaũthokya ĩngĩ, mũsyaĩĩsya, tũendeeye na kũmanyĩthya. Mwei wa 10 kĩla mwaka wĩthĩawa wa kũthuthya aka kwĩyumĩlya na kwĩkĩwa ũkunĩkĩli nĩ kana kwĩsiana na kũkwatwa nĩ kanza ya nondo, na ĩngĩ kũmamanyĩthya ũndũ mo ene matonya kwĩyĩkĩa ũkunĩkĩli. Nthĩnĩ wa kĩlungu kya kelĩ kya ũnyamao wa kanza, mwandĩki witũ Angelina Musee nũkũkunĩkĩla kĩnthĩnĩ kya ũwau ũũ na kĩla kĩũetae kwa aka, o tondũ ũkũelesya. Mũsyaĩĩsya, o ta ũndũ nĩnakwathĩtye kĩlungunĩ kya mbee, nĩ kana kĩlungunĩ kĩĩ kya mũthya kya livoti ĩĩ yĩ mwanya ya ũnyamao wa kanza ya nondo, twĩthĩwa twĩneenany'a na ndakĩtalĩ kũtũeleangya mbee ĩũlũ wa ũwau ũũ wĩ mũisyo wa kanza ya nondo. Kwĩanana na ndakĩtalĩ wa kanza na ũla ũthĩnĩkĩaa ũthĩnzi wa nondo, Mariam Badawi, nĩ kana ala me mũisyonĩ mũnene wa ũkwatwa nĩ kanza ya nondo nĩ vamwe na ala me na istoria ya ũwau ũũ wa kanza, kana ala endwa moo ma vakuvĩ makwatiwe nĩ kanza ya nondo, ũtũmĩi wa sikala na ũkĩ, o vamwe na ala methĩawa na mĩĩ mĩnene, ũtũmĩi wa ndawa sya kũvanga ũsyai kwa kĩlungu kĩasa, na ala masyaĩte syana nini kana kũlea kwongya. Kama mtu ako na history katika familia yake, kuna mtu amewahi kupata kansa ya matiti, basi yeye ana risk zaidi ya kupata hiyo kansa. Sababu zingine, watu kutumia uraibu wa sigara, alcohol, pombe, na pia mtu kama mwili wake kidogo ni mzito zaidi kuliko normal. Na vitu vingine ni, kuna genetics. Kuna watu ile DNA yao ina tofauti fulani ambayo yawafanya wapata kansa ya matiti zaidi kuliko wengine. Yo kanza ya nondo nĩ ũwau wa mũthemba mwaũ? Breast cancer ama cancer ya matiti ni ugonjwa yenye inatokamana na zile cells za breast, ama kwa Kiswahili yaitwa viini. Sasa ile viini huwa yabadilika, haiwi normal. Na sababu zake inaofanya zisiwe normal ni kuwa, tuseme, kansa ya matiti haina sababu fulani, lakini huwa kuna vitu kwa yule mwanamke ama mwanamume zamfanya akapata kansa ya matiti. O na ũu wĩ vo, Ndakĩtalĩ Mariam nũkũelesya kana ndalili sya ũwau ũũ nĩ vamwe na kĩtau kana wimbu nondonĩ, kumya kĩw'ũ kana nzakame nondonĩ, kwalw'a nĩ nondo kwa kĩlungu kĩasa. Sasa ni muhimu kuelewa kuwa kansa ya matiti haimaanishi kuwa yule mwanamke atakufa. Madamu umejileta mapema na tukiipata stage za mwanzo, stage ile 0, stage 1, 2, hata 3, okay? Chance ya survival ni kubwa sana. Tuko na wagonjwa tumewatibu, wameishi miaka 15, wameishi karibu miaka 20 na wako sawa. O na ũu wĩ vo, nũkũweta kana kanza ya nondo ndĩkwataa aka me oka, ĩndĩ o vamwe na aũme, vala waelesya kana aka nĩmo matongoetye kwa kĩlungu kya 99, aũme maiwetwa kwĩthĩwa matonya ũkwatwa nĩ ũwau ũũ kwa kĩlungu kĩ ĩtheo wa 1 ĩũlũ wa 100. Kansa ya matiti, saratani ya matiti yapata wanawake na wanaume, lakini yapata wanawake zaidi. Wanaume ni chini ya asilimia 1. Okay? 1%, less than 1%. Lakini wanawake ni zaidi. Ndakĩtalĩ Mariam nũkũelesya kana ũiiti wa ũwau ũũ ũtegemeaa na stage ĩla wakwatĩkana naw'o, vala waelesya kana aka aingĩ na ala mathĩnĩkĩte nĩ ũwau ũũ wa kanza ya nondo makwatĩkanaa me stage ya mũthya na ĩla nĩ ya kana, vala malasimĩkaa kũtilwa nondo. Sana sana ikianza, ikiwa ile stage ya kwanza ama stage 0, huwa haina dalili yoyote. Wengine waweza wakawa na maumivu kidogo, lakini sana sana huwa ile kansa haina maumivu. Lakini majority ya wagonjwa wanaokuja huwa waja wakiwa wamemea kinyama ndani ya matiti. More than 90%, asilimia 90, zaidi ya asilimia 90 ya wanawake wanaopata kansa ya matiti huwa waja wakiwa wamemea kinyama ndani. Kuangalia tutakata titi lote ama tutakata ile tezi peke yake, huwa yategemea pia ile stage, yategemea ni aina gani ya kansa, kwa sababu kuna kansa zingine, kuna ile tezi alafu ziko nyingine pande mbili tatu ziko na hiyo hiyo kansa. So hatuwezi kutoa hizo tezi peke yake. Kumana na ũwau ũũ kwĩthĩwa wĩkinyĩte mũno vaa nthĩ ya Kenya, Mariam nĩwaumya wĩtano kwĩ aka mavikĩe kwĩkĩwa ũkunĩkĩli nĩ kana kwĩmanya na kũvikĩĩa kũkwata ũiiti kwĩ tene. Ushauri wangu, la kwanza, kila mwanamke ni uzuri ajijue nafsi yake, ile matiti yake, normal yake iko vipi, kawaida yake iko vipi, ili akiona tofauti yoyote ajilete mapema, asikae akisubiri maumivu. Manake sana hii ni kansa, haina maumivu. Kwa hivyo ukiona tofauti yoyote, ukiona umemea kinyama ama kuna maji inatoka ama ile nipple imeingia ndani, jilete hospitali haraka. Na pia ni uzuri kufanya ile kitu yaitwa screening. Screening ni kama we husikii kitu chochote, husikii tofauti yoyote, lakini waenda kupimwa na madaktari na manasi ili kuangaliwa kama kuna tofauti yoyote. O na ũu wĩ vo, nĩ kumanwa na ngalama nene ya ũiiti wa kanza, Ndakĩtalĩ Mariam nĩwaumya wĩtano kwĩ selikalĩ kwĩkĩa malany'o me mwanya nĩ kana awau ma kanza mavikĩe kũtetheka. Ĩngĩ nĩwaelesya kana kũkwatwa nĩ kanza ya nondo ti mũthya wa thayũ, nĩkwĩthĩwa wathi sivitalĩnĩ nũvikĩĩa kũtetheka. Ũwau wa kanza ya nondo nĩwaweta kwĩthĩwa wĩkinyĩĩte mũno katĩ wa aka aingĩ vaa nthĩ ya Kenya, na yu ve na vata wa kũweta mũndũ mũka kũvika sivitalĩnĩ nĩ kana kwĩkĩwa ũkunĩkĩli nĩ kana ũvikĩe kũkwata ũiiti kwĩ tene. Kĩlungu kĩĩ kĩ mwanya kyaetwe na kũmbanw'a.